Sentru Saúde Viqueque kontinua menus parteira, hodi fó atendimentu ba inan isin-rua atu partus, no situasaun ida-ne'e hamosu lamentasaun husi Parlamentu Nasionál. Liuhusi intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Anacleto Freitas levanta katak, daudaun ne'e komunidade iha área rurál hasoru problema atu asesu ba sentru saúde, tanba sei menus pesoál saúde. Munisípiu ba postu, hanesan Viqueque hanesan Waiguri Tula, hanesan Mate-Be'u ne'ebá, hanesan Luar Rekoa, klínika sira-ne'e iha pesoál saúde iha ne'ebá. Só ke ne'ebá ne'e, parteira mak la iha, tanba ne'e mak ita-nia inan-feton sira karik saida karik ke atu partus ruma karik sempre halai mai sentru munisípiu ba postu. Dook tebes, kada vez ambulánsia mós la iha, ba sira-ne'e hotu, ne'ebé ita-nia ema sira-ne'e ezije karik bele. Iha klínika sira-ne'e ita bele kompleta mós iha parteira ne'ebá para depois bele atende ba ita-nia inan-feton sira. Ne'e mak ida-ne'e mak sira bele hato'o hela para depois bele hato'o hela. La'ós de'it iha Viqueque, maibé iha situasaun hanesan mós akontese iha sentru saúde sira iha munisípiu Manufahi, ne'ebé kontinua enfrenta problema menus ai-moruk injesaun. Tanba ne'e, nia parte husu ba governu, liuhusi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, atu kontinua orienta ba maksimiza esforsu tomak, hodi garante prestasaun servisu ne'ebé di'ak no kualidade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.